Ma kutsuksin nüüd esinema Indrek Ranniku Tartu linnavalitsusest ja Indrek on siis Tartu linnavalitsuse ruumiloome siis üldplaneeringute juht ja olnud ka siis hiljuti või nüüd juba mõned aastad tagasi kehtestatud Tartu linna üldplaneeringu siis ütleme eestvedaja või läbiviija ja paluks tal rääkida veidi sellest nüüd, kuidas siis kohalik omavalitsus saab või kuidas kohalik omavalitsus suunab siis seda tööstuspärandi taastamist, kasutamist. Et ole hea. Ma räägin siis hoopis teist juttu. Selles mõttes, et nagu juba öeldud, ma tegelen peamiselt planeeringutega, aga olen olnud siis väga palju aastaid ka Tartu linna muinsuskaitsekomisjoni liige. Nagu te teate, suuremates linnades on muinsuskaitsega niimoodi, et protsesside kiirendamiseks toimuvad komisjonid koha peal ja osa võtavad siis nii riigi muinsuskaitse esindajad kui ka kohaliku omavalitsuse vastavad spetsialistid ja seal me siis vaidleme ja arutame kõiksuguseid teemasid, kaasa arvatud siis ka tööstuspärandi teemasid. Kui mingi objekt tuleb, siis me siis vaatame, ütleme siis ehitustehnilisi külgi ja muinsuskaitselisi külgi selles. Aga kuna ma olen ikkagi peas planeerija, siis ma eelkõige siin räägiksin planeerimisküsimustest ja hoonete sisemusse ma ei tungiks. Ja Tartu linn erinevalt siin näiteks eelmisest loost ei oma mingit üksikut suuremat tehase kompleksi, mis on olnud siis nagu juhtiv tööandja Tartu linnas. Teadagi, Tartu linna suurim tööandja siit kuskilt paistab, peahoone peaks näha olema, ülikooli peahoone. Ja Tartu linnas on ajaloolisi tööstusettevõtteid, ma paraku ütlen, olnud päris palju ja nad on ka olnud ja nad on olnud siis ka tegelikult siis miljööliselt ja muinsuskaitseliselt väärtuslikes hoonetes. Siin omakorda vajab rõhutamist, et see väärtuse skaala on kindlasti muutunud aastakümnetega. Kui ütleme 20 aastat tagasi väärtuslik tööstusobjekt oli eelkõige punasest tellisest Lõuna-Eestis ja Põhja-Eestis Paekivist ajalooline tööstushoone, siis tänapäeval on see raskuskese nihkunud lisaks veel ka nõukogudeaegsele tööstuspärandile, mis on siis 70. 80. aastate nõukogude ajal ehitatud tootmishooned, mis on vaieldamatult nüüd omandanud hoopis teise väärtuse, tõsi küll mitte muinsuskaitselise väärtuse, aga miljöölise väärtuse kindlasti. Kui rääkida üldplaneeringu tasandist, siis on tööstusega päris keeruline seis. See imepeen kaalumise lint läheb selles kohas, kus sa tahaksid mõnest tootmisest, millega kaasneb mingi müra või hais, sa tahaksid, et ta läheks linnast minema ja sinna tuleks loodetavasti siis sellesse samasse hoonesse tuleks mingi muu funktsioon, kuid sa pead olema üliettevaatlik selliste soovidega, sellepärast, et on ju selge, et need inimesed, kes selles hoones töötavad, töölised, mis iganes, kuidas me neid nimetame, spetsialistid, see on nende töö, see on nende leib, see on perekonnad, see on sissetulek ja lõppkokkuvõttes on see ju kohaliku omavalitsuse jaoks ülioluline, et inimesed omaksid tööd. Ja selle tõttu
siis nii-öelda üldplaneeringu tasandil mingi ala funktsiooni muutmine, on üks tehas, on ju, mingisugune, kõik toimib, vaatad, kõik on okei, on ju, aga tegelikult nagu hakkad kaugemat perspektiivi vaatama ja mõtled, et see pole tootmise koht, et linn on kasvanud ümber, müra ja igasugused saastenormid on ju kohutavalt palju tõusnud võrreldes varasemate aegadega, see tähendab, et kui tootmisest elamumaale läheb müra, siis selle norm on hulga karmim kui tootmismaalt tootmisele. Ja seal on siis see balansseerimise koht, kus sa pead, ma räägin tegelikult, ma mõtlen kohalik omavalitsus, kus sa pead kaaluma seda, et kuidas luua just nimelt need hooandmise võimalused, et juhul kui tootmine, mul siin eile oli just arutelu raudtee taga, üks tehas on Naaskel, OÜ Naaskel, kes toodab mingeid aknaid, on ju, ja nendel on nagu soov ära minna linnast. Ja see arutelu on selles mõttes keeruline, et sa ei tohi neid nagu sundida, mitte mingil juhul sa ei tohi sundida, küll aga sa püüad anda võimaluse muutumiseks. Ja üldplaneering on selles mõttes hea vahend, kuna erinevalt detailplaneeringust ja juba projektist ta ei ole nii karmilt nagu te aru saate, üldplaneering on lõppkokkuvõttes ehitamise aluseks, on ju, et ta ei sea reegleid homseks, ta seab suuna ülehomseks ja võib-olla ka 10 aasta pärast toimuvaks. Ja siis, kui need tehased, mis meil linnakeskkonnas on, siin praegult on seal tehas Võit näiteks, siis on Hansa tehas, et nende Jänese tänava mööbliettevõtte, igal ühel on oma saatus, oma omanikud, erinevad nägemused, osad omanikud on välismaal, neil on suhteliselt poogen tihtipeale ja need protsessid on, olgem ausad, väga aeglased. Ja iga omanikuga sa püüad siis planeerimise võtmes läbi rääkida hoonestuse ja krundi tulevikust. Ja meil on siis nagu välja töötatud selline põhimõte, kus me lubame, see sõna on jällegi vale, me ei sekku vahele, kui tootmine tiksub selles kohas, kus ta on, kuid me ei luba ehitada uusi tootmishooneid ega laiendada olemasolevaid. See on siis nüüd ehitusseadustiku mõttes laiendamine, see on pealeehitamine, kõrvaleehitamine, aga me lubame hooneid remontida ja parandada ja kaasajastada. Et juhul, kui soovitakse tootmist alles hoida ja seda arendada, siis me päris kätt ette ei pane, aga me ei luba uusi tootmishooneid ehitada. Ka see on ülikeeruline. Ja nüüd, mis siis nende vanade tootmistega juhtub, on meil näiteks Tarmeko taburette teeb mööblitehas, et nad kolivad kõik linnast välja. Kuhugi seal linna ääres on tööstuspargid, okei, kõik on tore, aga tegelikult jällegi kaasneb see transpordiprobleem, kuidas töölised saavad hommikul tööle tagasi, ühistranspordi küsimused ja nii edasi, nii edasi. Nii et igal asjal on omad head ja vead, aga selge on see, et tootmist teha vanasse, säilitada vanas hoones on kordi raskem, kui ehitada praegu uus kaasaegne hall. No viimane suurem äraminek, mis Tartu linnas on olnud, 2 viimast suuremat on tehas Võit, mis on Kalmistu tänaval Raadi kalmistu kõrval. No sihuke ikka väga ajalooline hoonestus, kus siis omanikud otsustasid, tõsi küll osaliselt, tootmise välja viia ja ehitada siis elurajooni
ja võib-olla siis linnas kõige märgilisema tähendusega oli siis Samelini väljaminek aparaaditehasest, kus siis ta oli aastakümneid seal olnud, kõik Vene ajast ja kõik seal dünastia ja ka nemad läksid siis linnast ära ja see tegelikult ajakirjanduses leidis ka väga, ma ütleksin, mitmetahulist kajastamist just nimelt nende plusside miinustega. Ja selles mõttes see protsess, see tasakaalu leidmine on tõesti keeruline, kuid kõik sõltub ka linna üldisest nagu ruumilisest strateegiast, et mida sa siis tahad, et kas sa tahad, et need kultuurikeskused ja vabaajakeskused koonduksid kuhugi ringteede äärde ja hoonestus laieneks linnast kaugemale või sa tahad, et linna keskkonnas olevad hooned, ja ka krundid siis ütleme, et mõni hoone ikkagi haihtub, et need leiaksid taaskasutust ja linn püsiks kesklinna piirkonnas koos, mis on Tartu linna jaoks kompaktse arengu võtmes asi number 1, et me soovime arendada kesklinna ja selle lähipiirkonda ja püüame hoida võimalikult seda ehitusaktiivsust ja hoonestustihedust kesklinna lähipiirkonnas. Ega see natuke on deklaratiivne selles mõttes, et ega meie ju ei ehita, küll aga me saame suunata ja anda ehitusõigust, mis ahvatleks siis nagu siin hoonestama. Ja nüüd võib-olla ma näitan rea näiteid Tartu linna nendest tootmisobjektidest, mis on siis läbi käinud muundumise ja leidnud uued funktsioonid, et võib-olla paneme järgmise slaidi siis. Ma saan ise ka või? Jah, et näete, et siin on ka lühidalt ära öeldud, mis kohaliku omavalitsuse, ma jätan, siin ma tõesti ei räägi seda, et mingite ürituste toetamine või tunnustamine, et see on vaieldamatult olemas ja omavalitsuse tugi on siin ülioluline, aga ma eelkõige räägin siis ehitamisega seotud teemadest ja siin on väga tähtis, et kohaliku omavalitsuse arengustrateegias oleks mingigi lause sees, mis annab võimaluse ühe või teise selle tootmishoone ümberehitamise reki, mis iganes rahastamiseks siis välisraha poolt. Milline see sõna peab olema, on väga keeruline öelda, sellepärast see sõltub kohaliku omavalitsuse suurusest. Väiksemad omavalitsused saavad kirjutada sisse konkreetselt mingi objekti, aga Tartu linn on nii suur, et ta strateegilisel tasandil ei saa objekte nimetada ja ta peab leidma mingisuguse üldistatuma lause, mis on meil ka olemas. Oluline on ka maakonnaplaneering, seal on kohaliku omavalitsuse ülesanne oma siis seda objekti või linna või küla või mis ta iganes on ja kui seal on mingid väärtused, mida soovitakse kindlasti säilitada, aga mis ei ole muinsuskaitse all. Ja mis ei ole ka võib-olla miljöökaitse all, sest miljööd ka kardetakse. Et sellisel juhul on mõtet juba maakonna planeeringu tasandist see sisse panna ja püüda maakonna arengustrateegias, mis on siis 4-aastane rahastamisprogramm, midagi kätte saada. On saadud, ei ole saadud. See on sihuke väga palju paberitööd ja ausalt öeldes see raha on suhteliselt väike. Linna üldplaneeringut ma nimetasin, minu arvamus, ja see ei ole kaugeltki ainult minu arvamus, et see tegelikult mõjutab, suunab, annab hoogu või pidurdab hoogu kõige rohkem nende objektide ümberkujundamisel. See tähendab seda, et meil on siis, kui me läheme nüüd konkreetsete näidete juurde, siis ma räägin, kuidas ta üldplaneeringus on kajastatud ja kuidas me siis oleme seda siis kasutanud. Renoveerimistoetused on Tartu linnas siis olemas reaalselt, iga-aastaselt kinnitatakse eelarvega see summa, ma praegu ei mäleta, ta on päris suur summa ausalt öeldes, kus siis eraisikud kõigil
isikutel on võimalik taotleda siis renoveerimistoetust, aga see puudutab eelkõige miljööalasid ja puithooneid. Noh, et kui sa teed mingi akna korda nii, nagu ta on algne või siis taastad originaali järgi, siis sa saad toetust, kui sa paned plastiku, siis noh, head teed. Ja nõustamine, kõige siis selline ehitustehniline ja vanade materjalide kasutamise ja nii edasi taaskasutuse nõustamine on omavalitsusel minu arvates väga tähtis ja tugev roll ja ausalt öeldes need inimesed, kes meil töötavad muinsuskaitse valdkonnas, no nad ikka valdavad seda teemat, mina ikka kuulan suu ammuli, olgem ausad, noh tõesti, et nad on väga pühendunud ja saavad asjadest aru ja oskavad pakkuda mõistlikke lahendusi, siis eelkõige just seal mingi Karlova teise korruse puitmajas korter on ju, et mis sa siis teed ja mis sa ära tee nii, et see on lollus on ju teistmoodi, et selles mõttes nad on väga tublid. Ja kui me võtame järgmise siis näite, see on, paneme edasi. See on võib-olla kõige värskem näide, kus, aga see seostub hästi selle planeerimise jutuga, mida ma ennem rääkisin. See on Tartus nii-öelda üle jõe vanalinnast teisel pool jõge. Noh, ilmselt enamus seda kanti üldse ei tea, isegi kes Tartus on olnud, õppinud, viibinud ja see on siis kurikuulus postkast, veneaegne tehas, mis on ehitatud siis Stalini ajal ja 60-ndatel sealt edasi ja see oli siis tehas, kus toodeti sõjalennukite musti kaste. No teate, kui lennuk kukub alla, siis mingi, ma ei ole seda kasti oma eluski näinud, aga siis otsitakse see üles ja saadakse kogu tõde teada. Ja see tehas oli ka, noh ta oli muidugi ülisalajane, ja see tehas oli tegelikult ka põhjuseks, miks Tartu linn oli suletud linn. Siis Vene sõja ajal Raadi lennuväli on seal küll vahetult külje all, aga lennuväli ei olnud see põhjus, vaid see tehas oli põhjus, miks linn oli kinni, mis tähendas seda, et kui mingi rootslane tuli Tartusse, ütleme õppejõud, siis ta ööbida Tartus ei tohtinud, ta pidi öösel sõitma Otepääle. Kurioossed lood, aga nii need olid. Nii, ja nüüd see tehas on siis praegu rootslaste käes, ja nad on etapiviisiliselt tehast kolinud siis ka tööstusparki valda, ja nüüd ja siis, kui oli üldplaneeringu koostamine, siis me saime eraldi kokku nendega ja arutasime selle krundi tuleviku üle. Ja meie pakkumine oli, et te saate siia samaväärse ehitusõiguse nagu praegult on, aga muudame funktsiooni ära 25% ärimaaks, 75% elamumaaks. Ja siia võis ehitada ka siis kultuuriasutusi ja kinnitasimegi selle ära ja see klausel on just see mõte, see võti, see rosin, see iva on selles, et sa ütled, et sa võid siin tiksuda ja olla kaua tahad. Meie ei ütle, kui seal need normid on, müranormid ja igasugused normid on okei, et siis linn ei sekku mitte mingil moel. Aga kui sa nüüd tahad seda müüa või tahad ära minna, arendada, et siis me oleme andnud legaalse hoo andmise, et palun. Ja kui nüüd võtta järgmine slaid, siis esimene linnukene siis sellest kompleksi muundumisest. Teiseks kasutuseks on siis ühes siis stalinistlikus tootmishoones, ta võis olla ka kontorihoone, on siis hoone oli, no ikka ta oli ikka täitsa tühi, no üle 10 aastat kindlasti ja nüüd siis on siia siis rajatud erakool
ja kõik meie need planeerimisdokumendid võimaldavad seda, see tähendab üldplaneeringu sihtotstarbest alates ja ehitusõigusest alates kuni siis ehitusloani välja. Et see jada, mis ülevalt algab, et see võimaldas ilma tõrgeteta selle kooli peale mõtlemist ja siis ka selle tegemist. Ja see on muidugi kuldne näide, saate aru, see hoone on vaieldamatult ehitusväärtus, on ju, ta ei ole muinsuskaitse all. Ja nüüd on seal siis vist, kui järgmine pilt, vist see on käinud pilt sellest, et ta ei ole muinsuskaitse all, aga vaieldamatult stalinistlik tööstusarhitektuur on väärtus. Nagu te näete, kõrval on pikk hoone samas stiilis, samast ajastust ja seal praegu jätkuvalt on tootmine sees ja me ei sega neid mitte kuidagi. Olge, aga kui te nüüd tahate midagi muuta, siis palun, et see roheline tee on nagu antud. Ja kui võtame, see on siis üks näide sellest, kuidas planeerimise mehhanismiga saab nagu seda suunata ja hoogu anda. Loomulikult on see juhuste mäng ja kuidas erakool selle koha leidis ja kuidas ta nii-öelda külla tuli ja ütles, et me tahame seda teha nendele rootslastele. Et seda meie kõik ei tea, kohalik omavalitsus, aga see on kõik juhtunud ja see on muidugi ülikihvt näide. Et võtame järgmise slaidi. No, see on ilmselt Tartu linnas kõige kuulsam tootmishoone ümber kujunemine on aparaaditehas ja ta on ka, see arendus on juba ka küllalt vana, üle 10 aasta kindlasti, ma täpselt neid aastaarve ei tea. Ja nüüd on küsimus olnud selles, et see selgelt nähtav aktiivsuse tegevus ja ülivõimas, mis seal kõik toimub, on ajapikku soovinud laieneda. Ja nüüd, kui oli meil siis see üldplaneeringu koostamise protsess, siis me vaatasime seda ala, kuhu ta võiks veel minna ja andsime samamoodi paindlikud kasutusotstarbed. Aga siin meil ei tekkinud ka seda, et sa pead tootmist säilitama või sa ei tohi ühesõnaga tegelikult me tootmisfunktsiooni tulevikus sinna ette ei näinud, vaid nähtud oli ette siis kas ärifunktsioon või elamufunktsioon, seal oma protsendid, mis on tekitanud palju segadust, aga me oleme leidnud mingisugused kompromissvariandid, et edasi minna, et võib-olla seda ärifunktsiooni, mida me määrasime, on liiga palju, et sinna tahapoole võib-olla on rohkem elamist mõistlik panna, aga see kõik ikkagi toimib ja siin on ka siis see kuulus Samelin, mis siit välja läks ja ta kõik see, siin on paar pilti järgmisel slaidil ka. Ma ei tea, ma arvan, et enamus on teist käinud seal ja see on kõik väga sulnis keskkond ja see tegevus väärib ausalt öeldes eraldi ettekannet, aga mitte minu poolt. Et mina saan rääkida ainult sellest planeerimisvõtmest. Kui me võtame nüüd järgmise näite, siis see on nüüd hoopis teisest valdkonnast. See on nüüd küsimus selles, kui palju sa võid ajaloolist siis tootmishoonestust siis muuta ja rikkuda või parendada niimoodi, et see uus, mis tehakse, sobituks vanaga. Need on Tartu linna elevaatorid, mis on ehitatud enne sõda, sõja ajal nad olid niimoodi viltu, kusagil müstilised pildid on sellest. Kuulus insener, siis, mis ta oli, komandant, kes on teinud ka Raadi lennukiangaarid ja kes on teinud siis juba seal ka New Yorgis betoonkooriku konstruktsioonid esimesena maailmas mõttes välja. Ma ei tea, see värk. Ja nüüd, kui me võtame järgmise slaidi, siis lugu on läinud järgnevalt.
et see on Tartu Mill, saate aru, suur tööandja, oluline, mitte konkreetselt Tartu linnas, seal veskis töötab võib-olla 10 inimest, on ju, aga ta on põllumajandusele tööandja ja veokijuhtidele ja tratatata lõputult nuudlid tehastele ja mis iganes, on ju. Et nende logistiliste küsimuste lahendamiseks on vaja siis laiendada elevaatorite, on vaja uusi pütte juurde teha. Ja algselt oli ka juttu sellest, et võtta vanad maha, aga need vanad on õnneks muinsuskaitse all ja nendega ei juhtunud midagi. Selge on see, et see tootmisettevõte sellesse kohta ei sobi. Ümberringi, kui me seal tegime seda detailsema planeeringut, siis me praegu oleme naabritega kohtus. Et selles mõttes müra on vaieldamatult olemas ja kui need teravilja-autod augustis sõidavad, ütleme ikkagi suhteliselt väikestel kõrvaltänavatel, siis see kõik on üks paras põrgu. Aga siin oli see väga oluline küsimus, et kas me hakkame siis kõige selle pärast teda välja puksima või me lubame ta laiendada ja siin on keeruline küsimus. Ja siin siis otsus oli, et nad võiksid siis laieneda ja praegusel pildil tegelikult te näete siis meie lõpplahendust vaidlustes, kus alguses tuldi meie juurde piltidega nendest uutest püttidest, nagu te põllu peal näete, ükskõik Saksamaal või Eestis, siuksed tsinkpütid, mis sobivad võib-olla hästi põllumajandusmaastikku, aga jumala eest mitte linna, on ju. Ja siis me hakkasime nende variantide üle arutama, nad pakkusid uusi ja uusi, alguses lihtsalt plekile pandi veel sõrestikud peale, mis kõik on kallis, ma ei eita. Ja värviti ära ja igasuguseid variante pakuti ja lõpuks siis nad ise tulid sellise pakkumisega välja, et me teeme need uued ka samasugused nagu vanad ehk betoonist. Täisbetoonist pütid ja see meile meeldis kõige rohkem ja siin on siis nagu perspektiivvaates näha, millised nad näeksid välja, seal taga on vanemad ja meie arvates see on nüüd nagu hästi. Aga see on nüüd jällegi see, et kui palju sa lubad vanade väärtuste kõrvale, aga sa ei tohi nagu tegevust ära suretada, samas muidugi naabrid pole rahul, see ongi. Et võtame võib-olla järgmise slaidi. Aeg on läbi. Järgmine slaid on pärmivabrik, mis on aastakümned, kui läheme siis siit edasi. Näete, see on siis vana pärmivabrik, see on Emajõe ääres, jällegi suurepärane näide sellest, paneme järgmise ära siis juba, siis ma rohkem ei võta aega. Ja siin on siis suurepärane näide sellest, kus pärmivabrik on nüüd see vana ajalooline hoone on siin vasakus nurgas see ele. Ma ei oska öelda, ma oskan ainult öelda ele. Ma ei tea, mis värv see on. Et siin on siis näha, mis selle pärmivabriku territooriumi krundiga on kavandatud, see on arhitektuurivõistluse võidutöö, kus ja siin hoovis te näete on üks tünn ja seal on ka vanu maju, kus on tõesti suudetud kombineerida siis olemasolevad väärtuslikud siis tööstuselemendid ja hooned uute hoonetega niimoodi, et kõik vana väärtuslik jääb alles ja arusaadavalt, kuna see on kesklinna lähedus, siia tuleb 100% kortereid, jumal hoidku, tulgu, me ainult õnnelikud kesklinna ja see on ka minu arvates täiesti õpiku näide sellest, kuidas ikkagi seda asja teha niimoodi, et see vana väärtus, see kultuurikiht säiluks ja peegelduks siis uutes funktsioonides täiesti hästi. Ja see kompleks on saanud ehitusloa kätte ja võib-olla paari aasta pärast on seal juba kõik niimoodi. Päike paistab muidugi teistpidi ja ükskõik. Aga põhimõtteliselt selline näide jällegi on olemas. Ehk mida ma tahan öelda, et Tartu linnas ei ole seda olukorda, kus mingi tootmishoone seisab aastaid tühjana ja ei suudeta leida talle funktsiooni. Et pigem on siin niimoodi, et nii kui viimane
treipink läheb, nii on juba uued tegijad ukse taga. Et selles mõttes Tartu linn on nagu natuke teises olukorras kui siin, kui nüüd Ida-Virumaa poole sõita, siis seal on ju see Kreenholmid ja need ju on kõik ootuses, on ju. Et aga Tartus on natukene siis teistmoodi. Kuulge, aga aitäh, mul seal on veel slaide, aga las nad olla. Okay. Aitäh.